tulipita pale kwenye mnayua kwa MONUSCO. Unapafahamu pale kwa MONUSCO? Rutemba unapafahamu? Mwende kuangalia ile mahali wakati MONUSCO alikuwa na jinsi ile mahali inakuwa leo, ndio utakomprendre leçon kubwa yenye tuliweza kufanya kama Kongo. Uvira iko na migulu, eske iko na kinywa, iko na mikono. Uvira ni mjini, na mjini haisemaki, mjini haitembeaki, mjini haisikiaki, benye wanaisikiliza wanaitembeza ni wanani? Ni batu. Regarde comment un bijou comme la MONUSCO. Allez-y aujourd'hui, allez voir. Allez voir. Ni nani hotel ya ile catastrophe? Ni nani? Ni mutu. Ni mutu ndio kwa hotel. Mwenye alijenga alikuwa na mentalite ya kujenga, tukapata MONUSCO kwa sababu MONUSCO unaingia kwa msali climatize unafurahi. Leo wende pale leo utafikiri na yeye pale hakuna tena mtu mwenyewe anaikala. Ile ni parmi mifano ya kutuonesha seke nous ne sommes pas prêts à construire, mais nous sommes prêts à détruire. Basi objectif ya hii kikao ya leo jinsi waliweza kutambua, haikuwa na connotation fulani, haikuwa ya couleur fulani. Mimi nina chama, mimi niko autorité de la place, mais ile yote halikutenir compte. Ce n'est pas à dire que hatuna uwezo ya kukamata sale kule kuuberi tu tufanye hii conference. Ni juu ya kutosha mentalite ya kuwaza peut-être que na utiliser vitu ya mairie dia kufanya vitu yangu. Ici, je ne suis pas dans une démarche personnelle. Non. Soucieux de ma communauté, soucieux ya mugini yangu, j'ai voulu convier à mes concitoyens tuzungumuze mambo ya nchi. Na regrette que mnarudia na question fulani mingi. Mais haiko ndio question tuko nayo lazima. Est-ce que mulipata dhamiri ya kusema kama Uvira ni mie, Uvira ni yeye, Uvira ni ule, Uvira ni sisi wote? Est-ce que déjà tulipata au moins ile éveil? Kama hatuyapata ile éveil, tungaliki kila mtu binafsi, alors à ce moment-là tungaliki na kazi kubwa zaidi. Objectif yetu c'est que wakati mimi najitaka citoyen kwa kusema kama niko mwananchi mwenye haiko satisfait na kisi nchi yangu haiko. Docteur Yves anatoka kuenumere papa, la situation de notre société iko catastrophique. Haiko ni maji, haiko nini hapana. C'est-à-dire nous vivons une société renversée, anormale. Ce qui est anormal est devenu normal. Ce qui est normal est devenu anormal. Dans la société tout beau, et aussi longtemps que tout comme société est vide, et qu'il y a quoi battre, moi je me dis à ma question, rêve américain, il y a dans toute la vie, quelques personnes de conscience, ils ont rêvé l'Amérique comme terre promise. Maintenant, nous, nous rêvons quoi? Si ce n'est que ma polémique, si ce n'est que ma sujet moins aigné, à y permettre d'attendre que cette société, un jour, y avance. Or, c'est cette société de paix et de bonheur. Est-ce que réellement, moi, une conférence est allée tout qu'on a battu, mais réellement, va toucher. Et tunaweza tukareve une société de paix et de bonheur. Bako? Est-ce que bako? Bako apikwanza nisikione. Okay. Nilipenda sana mtu mwenye alisema
ni teoria na inamgusa yeye pekee. Ejore kulia sita kwele premier. Anasema kama une vision sans action est combien? Est nulle. Mwananchi, niko mtumishi na niko mjenzi. No, tuko salama kwa leo. Tunapatikana hapa mwanzo ya mwezi wa sita. Mwezi wa sita kwetu sisi wananchi ni mwezi ya kumbukumbu, ni mwezi ya anniversaire ya nchi yetu. Nchi yetu ilizaliwa mwezi wa sita, na si atake wa citoyen tunaamsha leo watu wakwambia kama tunaanza mwezi yetu ili tuchunguze, tuangalie hali gani tunayo kwa leo. Eske ni nzuri au ni mbaya? Kama ni mbaya, tuamke tuangalie kisi gani tutajenga nchi yetu, societe yetu, en particulier Uvira. Ujumbe yangu ni moja tu, ni mwezi wa sita kisi natoka kusema, natafuta kukumbusha kama Kongo ilikuwa imetawaliwa na wazungu. Tunakuwa miaka 66 kwa leo. Ile Kongo yetu ilikuwa inatawaliwa na wazungu. Alikuwa wakongomani periode moja hivi wamekataa hii nchi ni wababu zetu, hii nchi wazungu wapaswa kuendelea kuikolonize, bali imesimama na leo walitupatia independence. Na independence miaka 66, rêve ya wale baba zetu leo imeonekana kama haitimiliki. Sasa tunakuwa menamu generation kuamsha watu kusema kupitia mambo tuko tunapitia hapa, sisi watoto wa Est, kupitia vita tunapitia, il faut sasa aseke wakongomani sawa wakina Lumumba waamuke, ili sasa hali tunayo ibadilike, puisque tout simplement wenye wataibadilisha kwanza ni wenye nchi. Imewezekana kama periode kubwa zaidi tumekamata madaraka yetu, tumepatia wafanya siasa wakati wote madaraka wanaikamata inakuwa sababu yao. Sasa ni wakati wenye nayo waamuke waseme mbo tujiorganize autrement, tuangalie wale wanastahili, tuwashindikize ili nchi ibadilike. Puisque kama tuko reelema wa Kongomani ni kitu kimoja, ni ile dhamiri ya kutofata njia mbaya, ya kutofata wahalisi, ya kutofata wenye wanaharibisha, na wakuamua wenye wanastahili, na kushindikiza wenye wanaweza kujenga nchi yenye watoto wetu watakuja nyuma waweze kujua kama wazazi wao walitumika juu ya avenir yao. Puisque hali tunayo leo haiko hali nzuri. Natoa kuwakumbusha kama sisi ngambo ya Este hapa tunakuwa miaka 13 tuko tunasumbuka. Sasa tutasumbuka mpaka lini? Sasa leo tulikuja kuitisha wakongomani washimame, na ile kusimama haiko mie ndio nilianza. Ninapia kukumbusha wakongomani ahadi wazazi wetu wenye walitupiganishia independence walituachia. Sasa wanatuambia debout congolais, mais ulia kuwa debout congolais siye tumelala. Na cha muhimu zaidi, tulilala ndani ya ujinga, ndani ya ignorance. Il faut aseke tuingie ndani ya kufundisha watu, kuonesha watu kama il faut aseke tutoke kugiza tuingie mwangaza, ili watoto zetu tuachie nchi yenye kustahili. Isikiwa nchi zingine ziko na tamani leo hazikuzaliwa vile, zilijengwa na watoto wao kule. Alors na sisi tuimitele mfano na tuende kujenga Kongo yetu kupitia kwanza hapa Uvira. Hautenda kujenga Kongo kama Uvira au haijengi. Tunapenda Uvira model, Uvira example, itafatana na watoto mbalimbali wenye kujitolea. Savile gisi ninajitoa kama mfano ya wananchi ya uzalendo, mfano ya watumishi mwenye kutumikia raia, mwenyekiti na mtu mwenye kutafuta Kongo nzuri kushindia Kongo yetu tunayo leo. Asante sana.